Dyn ni'n mynd at y beth melys wan wrth gwrs. A rhywbeth bach sydyn eto, muffins, ac fel y taffi sticky, ond yn hytrach gwneud nhw fel pwdin, dwi'n gwneud nhw'n muffins. Lle'n un math o beth ar pwdin da ni gyd wrth yn bodde efo, dwi'n siŵr. Dyma gynnau'r datus y fan hyn. So dyma nhw datus, dwi wedi torri nhw fyny, neu ydych chi'n gallu prynu nhw fel hyn, wedi torri fyny heb y garreg yn nhw wrth gwrs, a na i rei hynna i fewn. A cwbl ti eisiau gwneud ydy rhoi nhw mewn desgil gyda dŵr berwedig, ac hefyd wedyn chydig bach llwyed o bicarb, soda wedyn. Dyn ni'n arfer ei hwn i godi y blawd ag ati, ond mae o hefyd yn adweithio ac yn meddalu y datus. Cyn, ar ôl i'w 10 munud, ydych chi'n gweld mae'n mynd yn bast fel hyn. Na gyd sydd wedi digwydd? Ia, dyna cwbl sydd wedi digwydd drwy roed y dŵr, a dyma o di oeri rwan i ni symud ymlaen. Dwi eisiau jyst gwneud saws bach taffi sydyn iawn. Dwi'n dreid o'n ymylch i fan hyn. So hwn yn neis iawn ar gyfer y te neis, bydde? Bydde, sa'n wych. So mae rhoi sait bach neis i hynny. Dwi wedi gwneud menyn fanna, siwgr brown a hufen. So rown ni ddipyn golew o hufen dwbl, a da ni'n mynd i godi hwnna i ferwi. Lle neu adael o fanna. Ti'n mynd i bisorio fe ti? Ie, bob hyn a hyn. Just dod o fo i ferwi a dod i'w droad bach iddo fo. Symud ymlaen at y muffins. Da ni am reid siwgr brown i fewn eto. Mae siwgr brown yn gweithio'n well yn hyn. Mae'n neud o'n fwy sticky ag ati. Siwgr brown wedi mynd i fewn fel yna. Mae gynnau fenyn, ond os fydde well gynnach chi, gowch chi ddefnyddio olew. Olew, blodyn y haul, neu menyn. Mae fyny chi'n hollol beth ydych chi am ddefnyddio. Os ti halan, melyn di halan? Ia, dwi wedi reid un halen. Dwi'n hoffi chydig bach ar blas na. Ac eto mae'n dod o fel yr taffi a'r caramel na ydy. Ti'n gwybod sydd yn neis. Mae'n flas poblogaidd nawr yn diwedd, ti'n gwybod? Ydy, da yw i. Hwna i fewn. Mae popeth yn cael ei daflu fewn y fan hyn, sydd yn gret. Mae o'n gyflym. Ydy, dwi'n gwybod. Mae'n ddwy resaiti heddiw yn hynny. Tua llwyde o fanila, rhin fanila da, i roi ddipyn bach o flas fel na. Ac wedyn, da ni am jyst rhoi blawd mwyn catywychio wrth gwrs. A wedyn mae gennau flawd codi. A fewn a fo. Dyna cwbl ydyn nhw. A dyma sut ydw i'n gwneud yr pwdin hefyd. So os da chi eisiau troio i bwdin yn hytrach na muffins, mi fedrwch chi wneud hynny. A wedyn jyst cymysgu'n dda. Dwi am droi rwan i lwy gwell. Llwy metal y fanna, jyst i'w droio. Di hwnna'n dechrau berwi neu dwi'n eitha ar y Mae yn slo fach. Mae ddod efo ar res chydig bach uwch wrach i ni gadanos sut un o'n ddwy ffordd. Sori, dwi'n dynnu o'r wrthach chi fanna. Paid tynnu hwn, Na. Troi hwn wan, dwi'n gymysgu. Dyna beth sy'n digwydd weithio efo muffins. Os dyn nhw'n mynd chydig bach o wedyn, falle bod ni wedi cymysgu gormod anyn nhw. Dwi wedi mond yn cymysgu nes mae'r cyfan, mae'r blawd na i gyd wedi mynd i fewn. Berwi nawr, Elwen. Mae adael iddo fo fanna, mae hwnna'n gret. Symud at wan yn tin, dwi wedi defnyddio'r cart papur yr ei muffin yma wrth gwrs. Mae o'n neud 12 y gymysgfa yma, ac yn syml iawn wedyn, cwbl sy'n ni'n neud ydy jyst codi o fewn. Trio gael ei fewn i'r papur yn hytrach na fel dwi'n ein bob man, a mi neitho fel dwi'n deud 12. Gyda'r toffi yma rwan, fedrwch chi'n neud o ddwy ffordd. Yn amlwg sy'n neud fel saws, dydwch pan da chi'n neud eich pwdin, ond sa chi ferwi o allan am ryw 2 funud neu rhywbeth fel yna. Be sy'n digwydd ydy, mi eitho'n drwchus yn y diwedd, a os ydych chi adael oeri, chi'n gallu gweld yn hyn rwan? Mae o wedi mynd yn eitha trwchus yn anna, dydy. Sa chi reid o eto yn yr oergell am chydig bach mwy, ffordd neis o wneud nhw hyd yn oed mwy fel sticky yn y canol, fydde roi hwn i ta hanner ffordd. A haen yn y canol. Ac yna llwyed o hwn. A wedyn haen arall. A gorffen ag i'r popdi. So mae hynna'n mynd i'r popdi. Dim hirach neu llai amser efo hwnna yn y haen canol i goginio sy'n un peth. Na, yn union rhywun peth. Mae gynnau'r ei fan hyn wan. Felly, cwbl sy'n ni'n neud gyda hwn sydd wedi oeri chydig. Mae'r hein wedi oeri rhyw fymryn. Fedrwch chi fytan o boeth os ydych chi eisiau fel pwdin. Neu mae hynna di oeri gynnau yn y tu blaen e. So, dyna un ffordd o wneud o. Ond jyst ffordd arall cyflym, sa chi isio, mi fedrwch chi, sa chi isio, jyst gyda fel skewer neu rhywbeth, tyllu fewn iddyn nhw. Dych chi'n gofio ydych chi'n neud cacen lemon a brisol ac ati. Cyfle i rywun amsugno i fewn i'r deisen hun. Ia, nawn ni un y 2 o'r hynna. Dwi'n credu bod gyda ni amser. Nawn ni hynna. Mae hwn dal i ferwi.
Neu wneud un arall. Lle dyna'r chi'n gorfod yn meddwl am pan ydych chi'n Pa mor hir oedd Dwi'n meddwl y criw yn gwrth i wneud hyn ac yn hapus iawn bod nhw'n cael un yr un wrsos yma. Hwn wan dwi am reid e ffwrdd. So unwaith mae yn berwi, ia? Dwi wedi ferwi os ni ddeud am chydig yn do. Yn ddelfrydol, sy'n ni ferwi ar ryw 2 funud dwi'n credu. Ac os da chi isio wedyn, mi fedrech chi, da chi'n gweld, drislo fo fel hyn. So yr un yw'r saws na? Yr un un. Union yr un un saws. Jyst bod ydi oeri neu... Ia, drwch chi fwy o dylle, mae hwn yn mynd fynd i popman a fedrwch chi wedyn reid mewn papur bach arall i edrych fwy deniadol. Dyna cwbl dwi'n wedi wneud, dwi'n wedi orffen o ffwr gyda chydig o fel, chi'n gwybod, mae gennau fudge, mae gennau toffi fel yna.